mantuk ring Ida Resi. Kapertama, sakadi sampun prajapta sané wau, titiang muani niki pakén indik Sarapati niki. Lalu ring sajeroning panindikan Ida Resi sané wau, sawusan ngentenin punika, yén wénten jaga sané Sarapati, patut wénten upacara meséh lawang. Niki yén wénten iwang titiang miragi sané wau sané bisa kirang saking 60 tiban. Nah, sané mabuat akéh titiang, yén wénten sané padem Sarapati, nanging yusanipun lintang ring 60 tiban, sapunapi upacaranipun? Nika kapertama, kaping kalih, niki ketah sané panggih titiang wénten ring sajeroning upacara ngadén puniki, wénten panggih titiang niki banten tebén puniki. Sané pacang kakenang titiang ulam banten tebén punika punapi? Nika kaping kalih, kaping tiga, niki ampura niki akéh, titiang taken. Niki wénten sané wau kabaos kala indik panjang ilang, banten pangadang-adang, punika kala uyaga puniki sané takenang titiang bentuk ulam, ulamé sapunapi. Inggih, wantah sapunika prasida titiang, menawi kirang titiang atur ningayang, menawi wénten sané nénten munggah ring sajeroning arsa, titiang nunas agung pangampura, puputang titiang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih. Pinih ajeng pitakén drué, mangda ten kémper, ten salah nampi. Élingang niki nggih. Di bawah 60 tahun dalam lontar Catur Yuga, alikan gumi Kali Yuga, yén wénten nak mati sadurung 60 tahun, mati sungkan, niki termasuk pametekan tan bener. Termasuk mati ulung labuh majanten sampun. Yén lebih ke 60 tahun, menék kapunyan nyuk, pekak-pekak iraga mangkin. Suba royon. Sing dadi tembahan, nganteg bedur pingsan. Magelebug raris dulu. Bangka napi lina napi padem aku? Bangka. Ngénten karena bangka. Niki taler keni papetekan ulah pati salah mati. Nika salah pati wastané dulu. Nah, sabran pamargin mati niki ten mati bener, keni papetekan punika, kénten. Kénten, Gus, nggih. Nah, mangkin pitakén sané wau, napi boya di atas 60 tahun niki ten keni papetekané? 60 tahun bates manut lontar Catur Yuga, yén prasida jaman mangkin, kénten. Kasinengguh Kali Yuga, yén prasida luas, pang lintang kén 60 tahun. Kénten yén prasida, yén ten prasida punapian? Nunas tempo dumun. Nah, wénten né durung 60 tahun. Adengang berangkat, jawaban nggih, sampunang margi dumun. Nah, siki nomor kalih, ulam banten tebén. Nah, sadurung ulam banten tebén, meséh lawang. Yén wénten pamargin mantuk ten patut, santukan mulih iki sukah san sujatin, wau sampun manut gendingan Indra Wangsa 2. Inih sukahné nak mati nika. Yén nyidang raga mabakti meken mati, to mara seken dueg mati. To madan nak mati dueg. Nah, mangkin apa ja wau to? Yén mangkin ten nyidang kénten, durung 60 taun mati sungkan, mati napi, margiang upacara meseh lawang. Suksmané meseh lawang niki, suksmané panglukatan, pabersihan, kadurmangalan wong lapus ke suksmané. Nika nak meseh lawang. Ring dija margiang sampun tuni kapidarta. Bantenné napi? Wau indik banten wénten? Bantenné niki wénten mungguh ring lontar pegal mangsa. Rika wénten. Bantenné bénjang wacén dan ring plutuk, empu lutuk pangabénan puniki mungguh banten meseh lawang. Nah, siki nomor kalih, daging banten tebén napi? Ulam banten tebén, daging ulam banten tebén. Akéh san sujatinné niasa simbol niki. Manut tatua indik buana mereka, buana mawah niki. Simbol-simbol daripada banten tebén, kénten nggih. Umpami wénten buh loka iraga di jagat lemah. Yén ulam banten tebén niki isin waduk. Nika. Wénten buah loka. Yén isin banten tebén niki ati. Wénten suah loka, yén isin banten tebén niki isin tangkah, kénten. Niki ampun isin daging banten tebén, napi wénten di tangkah, wénten tulang, balung-balung, nika suah loka. Mangkin menék malih wénten maha loka. Wénten maha loka, tapa loka, wénten jana loka, wénten satya loka. Niki, isin banten tebén niki yén tapa loka isin duur. Né madan kénten. Isin duur niki napi? Patutné sami balung-balung di teras niki. Nah, mapan céléng kan teras, yén mangku kan ten dados ngenikang kénten, ten kénten mangku. Ampun kénten wénten jana loka. Wénten layah né mangge, kénten, yén tepatang garis niki, nah, wénten satya loka paling sidur. Maka sukeh nak ngaé banten tebén. Satya loka niki wénten mata, wénten surya candra, ngaran nétra, isin mata. Isin mata dija ngalih. Putih mata nganggén ragi, kénten. Niki tukang banten mangda uning. Sampun né ngadep-ngadep biasané mangku né sampun sering madagang uriaga, sampun daging kénten. Isin waduk, isin tangkah, isin duur, isin peninggalan. Nika sampun daging ulam banten tebén. Tios dén asapunika ring tuun puniki uli di bangkiang ngenunang niki wénten petala. Petala niki kasarné dubur silit. Isin jit céléng. Oh, kénten. Wénten jejaringan alir-alir sapu luir niki. Nah, tios dén asapunika wénten watala. Niki yén carca niki isin banten tebén. Wénten pupu, pupu kan uning pupu mangku. Paha, balung po, wénten isin po, wénten nika sujatin. Ngenunang malih wénten nitala. Nitala niki tulang entut. Wénten isin banten tebén, jadi simbol tubuh semua. Mawinan yén dados nikain sarati dué, yén durung cacep indik banten kebén, mlajah dumun nandi nguriangga, sampunang ngadol dumunan wau mlajah durian. Nguriangga kan mal niki sarati nggih. Nah, nika tios ten asapunika ngenunang malih niki wénten mahatala. Mahatala niki batis iraga. Wénten simbol tulan napi wastan niki lulun. Ngenunang malih wénten sutala. Niki sapta tala ni tuun uli di bangkiang niki, simbol di dalam tubuh. Wénten pegelangan batis céléng. Jadi yén tepatang garis puniki, sapta petala pang sami madaging, sapta buana pang sami, sapta petala mangda sami. Nika ulam banten, napi niki wau banten kebén. Siduri wénten tala-tala niki telapakan batis céléng, madan wénten. Yén di raga niki telapakan cokor dué, yén di banten tebén, ulamé niki kikil céléng. Salah satu nika nggih. Nika wau tuun lakun, menék lakun ring Sapta Buana, wénten pepetekan gunung, panggih bénjang yén sampun mulih mrika. Niasa wénten tebén niki. Kan ané mangku mireng Sapta Parwata, tujuh gunung ané pacang liwatin bénjang. Niki yén carca niki akuéh pisan. Nika indik ulam banten tebén. Dan semua itu darah untuk penyakit. Sebenarnya niki pasraman niki perindikan Ida Yama. Ini pada kerjaan khusus Ida Yama. Di sajeroning upacara Ida Yama, ngatiang prabang itu wénten buka bahasa buka lawang ring griya. Sané wau kan wénten sing lawang, napi sing paling ngéntenin bahwa, tapi iki di prabang wénten mungkab lawang ring griya yén wénten upacara Ida Yama. Nah, usan kénten kocap di mungkab lawang kok wau kantos cuma galah nyuang sebet, sebet gitu. Pepati cuma mungkab lawang, pangpaan nyuang sebet. Kan mungkin sampun berapa. Yang ke siji ping malih, sané dumun sampun ketah wénten nak mulih ka Tanah Wayah, ngabéng wénten suaran tungan iki, yén dumun sampun macihna, oh, itu ada nak sini. Oh, ini ada nak sini. Macihna suaran tungan. Nah, mungkin kan Bapak sampun pun ini milik tungan. Nah, di sukseman suaran ketung nika, menawi wénten munggah ring tatwa. Wani yang ini ketua gedé kadang-kadang dia papan lemah, tapi, tapi, tapi. Itu pang tegas ini, itu anu semeton sumat lu, nah, di sukseman ketungan ke, menawi wénten panggih ring tatwa. Sukseman harusnya amun itu kegantian. Pitakén selantur puniki, wénten ngungkab lawang. Yén iraga ring Beraban, sadurung ngabén wénten ngungkab lawang ka griya. Napi punika? Ngungkab lawang niki pateh sareng ngungkab sabda. Sadurung ngabén. Napi maksudnya ngungkab sabda, ngungkab lawang? Sang pacang nangun ngabén rauh ka griya Siwa atau ka griya sang pamuput. Sira ja pacang tunasin pamuput ten ngénten, tunasin pangentas bénjang. Niki rauh ngungkab sabda dumun tetuekné napi? Sané bakta napi? Siki mata bokoran. Bokoran madaging rantasan ageng. Duur rantasan madaging canang gedé. Durcanan madaging kuangen, madaging jinah 11 ceteng. Di tengah kuangen puniki wenten pipil sesuratan sang sane pacang kaabengan. Nika bakta siki. Madaging jempere pinunasan tirta pangungkap sabda. Wangene napi bakta? Siki suci. Yen ten wenten suci dados pejati. Nggih, durusang. Nomor kalih, makta wangi penebusan. Nomor tiga, makta sarana penebusan, ayam hidup, bebek hidup. Yen madaging ayaban becik, madaging rarapan becik, ampun kenten madaging pabersihan alit. Diokaon prayascita. Sapunapi tetujon tetueknyane? Rauh ka griya ngungkap sabda, sang angga griya utawi sulinggih di griya munggah, nuekang majeng ring linggih Sang Hyang Ratna Traya. Niki tetuek niki. Gurunya sorga. Niki maparab kenten. Tetuekne majeng ring linggih Sang Hyang Ratna Traya. Siki, nomor kalih Purohita Sorga. Maparab Ida Sang Hyang Narada. Nomor kalih, tetuekne niki nak ngungkap sabda. Nomor tiga, tetuekne ring Hyang Kaki Nini Begawan Penyarikan. Nomor empat, ngrastiti ring Sang Hyang Prajapati. Niki ngungkap sabda. Matetangi mapisadok atur majeng ring linggih sane wau, Sang Hyang Ratna Traya, Ida Sang Hyang Narada, Ida Kaki Nini Begawan Penyarikan, ampun kenten Sang Hyang Prajapati, sianu bepraya katebusin, atmanira munggah ring wangi, ring puspa, ring sekar, ring daging rantasan nika. Nika tetuek penyampaian awal. Nika tetuek nggih. Yen cara di lemah niki majanji griya dumun. Yanu kalabenan tiang bin mone hari kenten majanji kenten. Tunaslah ayam dan bebek niki ngruruhin mawangsit kenten. Nika tetuek nak ngungkap sabda. Rauh saking ngungkap sabda wenten tirta pangungkap. Siki niki wenten pangadeg sane anggen nebusin di setra. Pangungkap sabda niki ingkupang jadikan satu sareng adegan layon. Nika tuek nak ngungkap sabda. Sampun, Gus, indik ungkap sabda nggih. Nah, saking pangungkap sabda, umanjing sebel napi ten? Nika wau mawangsit kemanten. Durung ngentenin élingan. Durung ngentenin. Bin pidan ngentenin, wau manjing ring kening kecundaka. Kénten? Kénten nggih. Tios yén nangun benjang, begitu pangrajeg karya mamargi, patur pakéling Tri Kahyangan Prajapati sampun pangrajeg sampun masuk ngranjing king kecundakan. Nika indik ngungkap sabda, mangkin wénten suaran ketungan yén nak padem. Ketungan manut lontar Aji Gurnita puniki wénten lelima suara, panca suara. Silih sinunggil wénten suaran ketungan. Wénten suaran weda, wénten suaran genta, wénten suaran merdangga, gong, Wénten swaran ketungan, wénten swaran kidung. Sami penting pancaswara niki. Napi suksmané nika? Ketungan puniki simbol bayu. Mulihakena Sang Hyang Dasa Prana mantuk maring panca karmanendria, panca budinandria. Niki Sang Hyang Dasa Bayu niki mulih. Panca karmanendria, panca budinandria mantuk maring Tri Purusa. Tri Purusa mulih maring geni banyu, énten tatuané, geni banyu mulih maring Omkara. Ngaran adeg, ngaran kekleteg. Niki, yén nak mati nyuarayang ketungan. Artiné wénten bayun nak sampun ical saking tubuhnya. Kénten Gus nggih, gampangné kénten nika suksmané. Napi dasa bayu nika? Yén di sastra dadi sastra dasa, om, i, akasa, mara, lawa, ya. Yén di bayu dadi apana, prana, naga, dananjaya, kénten. Akéh pepetek nika. Bénjang pungkuran mlajahin nika. Nggih. Niki kan sampun bingung niki. Ngranjing napi ten, satuané uling tuni napi ten. Wau kémanten, yén warak keruron, butan getih, sampun apal dumun. 3 bulan, lali, ilang malih. Sapunika bénjang malih bin 3 bulan. Sayan-sayan sering ngamargiang indiké puniki, ngancan-ngancan nampek mangku pacang luas. Ingetang mabakti mangkin luas. Nggih, asapunika mangkin jero mangku lanang istri, jero manggala, ping kalih PHDI Désa, Kecamatan taler jero mangku gedé ring Kahyangan Tanah Lot, Kahyangan Luhur Tanah Lot. Dumugi napi sané kawedar rahina mangkin prasida neket ring angga sarira suang-suang. Santukan nangun yadnya niki pacang ngageng bin 1 taun, uli mangkin sampun nitenin jero bendésa dué. Élingang program wau, program napi nika, Mangku? Iluh Mantul, yén ten nyidang, uling mangkin madaftar, pacang ngaturang dana punia, pang ten cadang kén Kebo Raja bénjang di mulihé. Kirang luput puputang Resi antuk angayu bagia, dumugi sami ngamanggihin karahajengan, dirga ayu, dirga yusa. Om Santi, Santi, Santi. Om.